Minto mwanya getinge naende nenga kiendengia kumerana ase Enogo TV ase togosemania na gotebania na kuinyurania na kumanya ekegenderete ase mwanya getinge minto na ase mwamugusi na ase gusimu na yabita igo tokorigereria ase Enogo igo togotaka kumanya ayuaro nekegusi kiaye yani chimbu chiito mwanya getinge ng'ai chigekeire chingako chiaito ase emegiro yaito na oboroso bwokoba mwanya banto abwo tobwenerete koba minto mwanya getinge igo nokonya gokwanerana na koinyorania erinde ntosira mono korwa ase obogesaku bwa mwanya getinge gose ase obogesaku bwa ekegusi mbaro togotenda ngosira nkegosira nindu togosira ekiara nkero nkiarengo naende nkebo bono iga tokonya goteba na koinyurania nsa chinde twarakwana emechando yatoikeire nsa chinde twakwanera ekegusi gitu buna kiare koigekwa nsa chinde twakwanera chimbu chibwenerete korigererigwa ekia chiaretire mang'ana gete na mang'ana gete chitang'uchi gete na binto gete ase obosaku ase egesaku gitu mwanya getinge rero twabuga iga kinkonya goetanana sikoga abaibori bambori na aye no mwarimu otare korakwanera igoro y'obwarimu na abaibori nkobabori igo ng'aki bagonte na chimbunchire chia abaibori chikogera abana baito mbasoma buya ne chimbunchire chia abarimu na chikogera abana baito mbasoma buya chimbu chio moibori ne chio mwarimu nabo chinga buna ekegusi kiare koigeka abanto kibasemigwa ribare gokina maite egento tokoroka informal education yomogusi iyo yarenge erobire boronge it was well structured igo mondo tare gosoka nambu chitari chiagesaku ase chitari chibwenerete naende omogusi iga abwate obomaene mono ase ching'encho chiaye he was very moral and morally upright ase kere egento naende tari bwancha kong'ainwa gose kong'ainereria igo abaibori nabatagete ndakwanera abarimu nabatagete ndakwanera amang'ana aya igere iga abagusi batebete ng'aki abagusi batebete ng'a otanacheti kina nokorere gokora otanacheti kina nokorere gokora yaani okuna kwogoteba ng'a oise korora embwa embe yachakire komera ase omwana ogokinia toyerusia noche kora ekegusi noche korera ng'ora ekiagera nkwenyorete konyerusia embwa eywo riria egochaka na korwa bakoro baito ogotaterwa kwa echimbu chia omwana akware gochaka nyomba ase abaibori igo okona kwogoteba aye buna omoibori omogusi kiokorenda omwana oo abe omoisi gose egesagane abe enyaroka gose omomura kibagokina riria barabake nario okobeka chimbu chia obomenyi na emegiro ime ya omonto oyo erinde kiagokina onyara gokina obwate amasikani ya ogosika abakonyora na okomanya komenya na abanto bande nki togokwanera iga chimbu chia omwana igo chikorwa ase omoibori chimbu chia omwana igo chigochaka korwa ase omoibori riria are omoke between the age of 0 and 9 emechanana enogo na kianda ano omwana akobera omonto na ase chingaki chinyinge okonyora omwana ore mechanana enogo paka kianda igare ase oborendi bwa ng'ina na ise gose bwa ise bweka gose ng'ina bweka bono ekero obwate omonto oyo motatere chimbu otamotatereti norete noche kora kero chingaki chiao chiaikire chiokora ekero abeire omonto omonene atabwati mbu buna bono abaibori mbare batari gosika abarimu bakoimoka na abana babo
bagenda paka noane esukuru kibaikiro bakwanira abaibuli bobe nerinde abana babarore na babwate chinguru chingana agumbobe onya kobwate ringana no mwalimu choberera ngora tara ikachia bishya balimu roro mwalimu monene motena nimbwate ingana no mwalimu ogete murangeri achiche onyere igoro yo mwana naende tiga kugambe bina abana baikaranse tororo njanya kubwenera omukora akigamba buna abantu abanene erindo mwana oyo gocha okwana ayahe lakini mwabwaterana kumubikira chimbu ekiari ninwa abantu abanene lakini ekerokoreta omwana achake kuogera omwalimu asa abana bandi n'abalimu bandi kworoki nabono nere kimanyi naendo iso kubwati kuchimuma konyana nero ogosete okunokomoa erieme ribe okunokomoa erieme ritamokonye keragocha gukina ekeragocha gukina ndiko mokonye iga baibuli ntubwate enseme nene sana yokwatana kugikiria na korosia na gutatira chimbu chi omwana ekeragukina nechieng'encho mono korwa ase omoibori omaete ekere goika ase esukuru yokonyona omwalimu igaromoreri igagokorerera igo giagokorera musike erinde nerasike ebiagokora tindate n'abarimu bonsi pina maraika gose bakaraba ya mono ngochandagu lakini tiga turakwanira abaiburi igo minto ayebu no moibori kyogokinia omonto mubeke abe nechimbu chibwenerete atware obore mubuya kubori ekimochandete atware chimbu chingia kworokia masikani asa abantu abanene atware chimbu chingia ekero bakugamba nakugayana n'abana bande naende esike asa abande ekine gento kieng'encho mono na gente kenkeri gotoka onyenge korwa ase omoibori gose ase oyo orendete omwana ogokina ase emiaka enogo paka emiaka kianda ntoigwanaine ago abaibori bande mbare batari korenda bana babo abaibori abasacha rinda omogusi atete na musacha muya nukuringa nkundi kurugesieri mwayo mogoko sanuka nyomba omogoko ya sama tukaya bono omogusi ekiarengerete ekera okwana na igokorenda okoenana na gutatira yani igesongo tote you protect and provide ayinaye bono musacha omogusi mbaro nonya ne getabu tari kukurira mwana mbaro nonya no kore gasi omwana akorire tanya kurigireria mbaro batigirete omong'ina kiregento igoro yo omwana esukuru aguteri gocha yaba buye kero omwana yagukina orengere oba bias dia sobongo na ncho monto gonkini noyo tari oyo ekiankorora bare igeko obwansu n'obwanchani kera abaibori babwatiranete korenda omwana naende kero mubwatiranete korunyomba igo mukubwatirana paka n'omwalimu esukuru abasacha bande nabakungu bande mbari gochi bainyura bana babo mbari kubagurira yanga chingero chiesukuru mbari kubabekera gekoroto boronge na wana ekaramu kyo mwana atomiru mbari kugura bono kwanya mwana acha ndegete kurwe birengererio paka ta gosoma buya tutatira abana baito ase chimbu chibwenerete igo moibori omuya nuyo kubwatirana no mwalimu erinde bakini omwana ase chimbu chindonge limo balimu bamenyeta akamuchi getari Nyamira angene esukuru gete banjete sana kiba korire mirimo yabo yerituko bataratara iga marakoba barase kenyanga kiarenge nonkubokia oyo molimo akabona na kune eisaine kera kune eisaine tainyora na litukori kubwatia liarenge Jumatatu nero kare duty nero libisio neriaye lyokorenda esukuru
bagaka ekenyenga abagaka bagaitani kia bana marogo baiga bagutara bakomonyora rikori kibamanya rikori rende moroche buno mwarimu obo baisi babere bagatana ntogutiga mwarimu nsa tetumuire paka mwaye bakabuguria mwarimu otindete bakamuira paka mwaye ribamwiki mwaye mbabwate kibungu bakochikumurigie kibungu mubuko gekubura bakumwikaransia ase omorango akera bamwikaransiga in that drunken stupor yani buna atindete iga ogokwana tu ng'ora igo ng'a obe nanire abana bari bagachia amaseko korwagu paka para paka echiro nabande bakabwatera agu bakamanya ekaba na bono n'omugano mwarimu ere tamanyeti agacha agatinduka gesi bimambia kabeke taibu ya kabisa agasoka assembly abana bakonya kurigira mumaita abana banu abande mbamanyeti principal temanyeti deputy head teacher tamanyeti akiba no bara assembly bari ba last week bagakora na mumaite parade yakoba bona aba bakando aba na mumaite parade yakoba chi prefect chigakwana chigakora chikabari bagakora bona tigecho yogocha kobe duty ririago chikoigoro monuga akamwana gete kari noti korwa assembly me kagatena obe nanire crowd kegachia maseko abana bagaseka assembly ekabuneka igo bono ekabane gasia so mwarimu monene komanyana inki kiaba ai akabwata akarangiria chi prefect karangiria bana babiri batatu ngaki mwabune parade tutarakora I was supposed to talk and finish kiaro mwarimu monene ero gukora mwarimu ambona yarenge igor na rero mwarimu kwarachi gukwana iga narenge abana bateka bono ntwari kunyara go control ikiagero mwarimu akorete igakora inkingo kwanera omugano uyu na intwa barimu nere twesike nari tugusikwa ebintu mpire tutabwenete gokora asa abana baroche gusasa abaiburi baroche obwenete gokorera are eutari ang'ena mochie gose ne sukuru egento bunekio egento bunekio amatukaya abantu bachire paka abasubati bakare gwake kenyenga andonsi na endo no mwarimu bwenete gose amasikani nari umwarimu akubebekera abana ba musika na abaiburi ba musika igo twari kuburi korwa se Enogo TV nga chimbwechi chingia chiokoige ko monto moronge asege sako gaki mwari wanje tuchigeke bono rende kiare sukuru no chiaba chigotoka abaiburi tubwatene na abarimu chimbu chieto ntwabanyene buna abaiburi toresika tosikwe ntuna abarimu twesike tosikwe kosege sako nkiagendera keira nasi kiakabeire bana aba chimbu chiabo igo bagochirusia seturi intubuna abaiburi intubuna abarimu tigatunya goteberani gase Enogo TV tigatunya koinyurania ase chingako chitu mintu mwanya getinge ekia naende tokobwati gesingororo konamba baturi tigatuanya koinyuranigo togochaka gokora ebinto otamanyeti okobwati abantu otamanyeti ekibari neki bagokora naende okoiboro okobe nkwanyoni okoiboro okobe nkwanyoni etagotuma bana mbabweneti koba abamwenu igo bakoba abamwenu ase eng'encho totabatatereti boronge chimbu igo ase Enogo TV nkonya koyanikera tore ari abwenete koba ayaime mono ase ching'encho ne chingako ching'igekero chiemegiro n'oboroso bw'omogusi oyo n'omwarimu Obino Nyambane okobasabana abarimu n'abaiburi toigwane gose ntwatware egesaku gochimotu ayi nararenga aya rero mbuya mono asogototegerera.